Ganyorok an video nai tong ni nok khai lu chai ma tam tam pang mai to ganyorok manai kophur sisini bai chalai ko obo khai manai kophur ta angkai obono mosteng ro chai mano angkai tok bahan dok bo song chai mano nai ti ganyong ayang totong nai ti tei angkai mo angka manai kophur tai ko bini palai po za zabu haita tei abo haikai sirabo za kwar haing tongo nganya ne dong kana bo sawi phuno kai ko narok sisini bai nanti sini nai to sini nai baksa to sini niya nganya di bokong rogi ko abono no songi jata ojo bokong mabati rong khai to saya kai abo hai narok nang phuno kai thongta ngai mano gotong pancai mano mana kono ngeta mama dia ekdom thik sei narok song sainai khangkone tok bahan no wai thingjang nai mosteng rok khai mano ngai nijen jam musun te song sai manta mo khai gandrei narok sisini bane di ngai sap sabai sala gandrei sangkai chao arok bai bota ngai abo hai photok ro kanya ne di balai kwkrang tongo kai ton de ta sini ko nokana bono kai nai ne di balai kana khai abo hai tongo kai he ko yapang ko abo hai nai nok sisini bai gandrei rok no ngai kora bo tongo nai ne di hi or khai kisa balai tamne kele hai tong ta nai thok ngui iko rong na khai hi nai di abo hai hi ada hai kai ton dita kai gandrei rok bo polong mui khatung rong ota kai hi nai thok tong kha kai hi abo hai ngai ko andro sorok nongmang khana ro andro sorok phangai phangtam ai kai jak tongo angka abo hai kai ton dita joton no mane joto por maning no angkai abo hai ganyai ne di oro chai pasta kai bagano nai thotok khai ton tang ganyorok abo hai kai jetoni sabai di ganyorok nogui tonghana kai abo hai angka andro so blai khai no kothok manai mongkhang khone tuyu haidaba makhoi jeng joto borong sai mano kai komo khai khum nanya ji nong ayang mate khum rok totong bai o khum ne bomong tamo sabaila angkai o khum bung mayang to khai hi nai to khai bari to kha iko nanya ji nai to khai khum bare anak no kai tong kha te bo iko boro rok nanya ji ngai norok khum otik khum rok no nai thok jak bai nai thok jak bai khang nai thok jak hin chade sap sabo khum na hamjang nai tong angkai hamjago khum rok no hangkai lai khai no ngate hangka mo norok nukhanai ko moso iko nanya ji miko sarai khai nai hi moso oro tongo khum bai kana no ngabo hai kai jak iko no rong bathai phuno gani hi iko iko hi goron nai thok khai moso bo thai jang no ngai khak jak bola ngai khak jang man gonoi asuk bo thai kering to kha ngai norok nai tong phuno gani te bo kam khai ko norok na ji hi no thai kali kota nai thok khai thai tong ko nai ne ji ngai sabo mate moso kai marok na hamjak moso nari kata mane abo moso belate rong sab hamjak bai sabai di angkai hamjak mo te moso rong angkai tasra abo sar kai mani sar rokun sariya angkai abon bag belai khe kaham ta chana rok angkai norok mono sisini bai sala abo tam bufang
angkai balai nugoi keu sisini bai chade angkai sanai norok no nainai ti prak krang tokha mo angkai thabo so iko norok nugoi mangkhana iko yapang bai ko ro no yang kai sai ko kolok lai thang mane bedak tek nei ta kai ton yo mai nainai ti angkai abai kai mana lo jap pansam lo song angkai mana khoroi sai manta angkai abai nei je sa do simpan no khai man ma dai kai ton kai nganya ne lakhin nai to tok ro kha sa kolom ngai angkai ko banta bora sing to khai ko abo khai phanok bute rok ri sana khai thik sikamuk tok tu bui rok nai ti sabo banta hamjak paisa narok banta ha hamjak sade nganya ne ti banta ro bhai kai nai to khai ton de kata angkai abai kai ngai di ba ko phantok bute rok khai sikamuk tok ro nek khabe hai da ba angkai narok bo sa panya angkai pelakhin thok hai da ba abai kai chongoi sa lai khang sa khang kai ta